Shalom. Shalom. Oras madihita salhuna. Urian itu hatta hudul mahamuna. Uriani itu hatta nahina holongan di bagasan gorni Yesus Kristus. Nadong di bagas zoroon. Songonima nang ruas ni huria na manghihuton perminggonon di bagas nabe melalui secara langsung live streaming. Nang mula tama perminggota taparade tapasonang marohata tapukka mamaret sian nomor 14 ayat sadarodi ayat 2. Puji-Mu Yahova tutu parbenggan basa para sirohasa lelengay parbenggan basa para sirohasa pargogotongon namartudo santu Tuhan dewata di surgoi sun hinagogoi sun hinagogoi marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manuka marsoba marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita ay ibana do de batata jalahita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Martangiyang mahita ale amanami na di banua gijang disuruho anak mo Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disigay akka ulaon din si bolisi say padungo mahami marhite-hite to dim na badiyay asa unang tarpedim hami di bagasa dosa alay asa monang hami sahat rodi ujung jala asa mardami hami salilig di tanoon pay masahat hami tu hanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Songon pidong raja wali manjagai anak nai songon idoi pabali dewata pujeai sian auni ramotana olat nina tubuha sai diriku
baik dosaku, jadi roh anak naik, manggaran diutaki, lama manhalua opku, holong ni roh anai, datung hasuhatani. Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik parjolo dot labatanna patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam dia do lapatani oddo ikon ubiyar rohatta jalahu molong jala upos mida debata asa mida nasa na adong ido sahakna atong rak mangido gogo mahita tua dopan ni debata laho mangulaho na barto patihi rak mahita mangido ale Tuhan debata sai pergugui mahami laho mangulaho na barto patikni. Amen. Tujoloni Tuhanku, hubuan diriku, malu amat toniku, sian saluhuk dosaku. Yesus hono Tuhanku, Yesus hono Rajaku, ku tanganmu oh Tuhan, upasahat daging tondiko, tujoloni Tuhanku, marsinggang ahohom, tangi hontangi aku, asimaroham diawo. Yesus dona umboto saluhut narumiko damemi lama manotong lehon matuawon laposo. Tatopoti madusatan nakudangi tuwadopan ni debata martangiyang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni perdosa. Mulak manian perjahati tumadikod dalana asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabi gima hata baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Isebe mangaluhon akan ang pinilit ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu ukum hamagawan. Kristus Jesus do na umate. Alaida da holani. Naong mulak mangolu do. Jala di siamu ni debatado ibana mangodihon hita. Asa ngapon madi debata na digijang. Amen. Jehovah doa posaki na mangapoy rohaku na patiur dalagi bulus di banlakaku sonang togdong rohagino binani bataku pati na dolomoku na tau haposar situtu doho de bataku ay godo na totong mudu mapan hangolu sinakap ni rohamu pasag na pinukamu. Hatan itu hatta nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion dienek do sian sadakorin bedusia ayat 10 sahat rodi ayat 20 sadakorin bedusia ayat 10 sahat rodi ayat 20 tajahama marsika soring anon di ayat 20 rak majahama ita songon maridok disi ay molo huhatahon barita nauli dang hasurungakwi utakku hiadoi marjea doau au sohu baritahoni ay molo huula isian lomo ni rohaku marupa maahu alai nang nasosian terjua tongdo dia peho tuahu tohonani asa ahado upakku odo dina mamaritahon barita nauliahu so hurugi hamu asa unang hupangasahon huasokku di barita nauli ay atik pe malua ahu sian saluhut nai hu patutoru do diriku tutoru ni saluhut na asa tumorop nasida hutogihon nagabe songo jahudi doaku di akka jahudi anggiat hutogihon akka jahudi di akka na ginonggoman ni patihi gabe songon na ginonggoman ni patihi ahu nang sotutu ginonggoman ni petahiyahu ang giat hutogihon akka na ginonggoman ni patihi asa hutogihon akka nasomarpatik gabi songon nasomarpatik ahu di akka nasomarpatiki alai dada somarpatik ahu di jolo ni debata tung ginonggoman ni patik ni Kristus ido ahu di akka nagale gabe songon nagale doau asa hutogihon akan nagalay hupa hobbar do diriku tu sasude anggiat hupa lua nanggo deba majama ita alai saluhu nai huula alabia na uli anggiat do tahu partoa disi ido sahabna martua do na tumangihon hatani dibata jala na upeopsa amen.
nang purpe haba-habai Tuhan maparlinggo manmi umutal pe portibion Tuhan maparlinggo manmi ay Jesus no partano bato ali ditanoon dingolumon ay Jesus no partano bato ali hotro di saleleng nai taho pe halisuksungi Tuhan maparlinggo manmi Tuhan paso nang ngolumi Tuhan maparlinggo manmi ay Jesus no partano bato ani ditanoon dingolumon ay Jesus no partano bato ani hotro di saleleng nai tahatidak kumahata hapor siyaw tay songon na hinatidak ko nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion ra mahita madok Au porsea di bata Jehovah, ido ama perguna so hatudusan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah nasa sadai, iman na tinuhon ni si Maria, nagagabigabian siya tot di parbadia, andorang so habuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinersilang, na tuat tubat motoru dung ditaram, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergugo na sohatu dosani, di sima ibana pemamulak sogo tutanoon, manguhuli halak na mangulu dohon na mate. Au porsea di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho ni hasa ni dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Patupaon ni huriat tado pertangyangan wik live streaming na ni hubasan ni wik 10 na majabui pertangyangan ni keluarga Situaha Tabba Boru Purba maringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 wib pertama hita saluhukna ruas ni huria nasian wik 10 madohoti pertangyangan ni jala tuakkana boy tikina boy do parsidohot ro tu partangangani laus pinangidohom ma tu hita saluhukna ruas ni huriatta asatong ma tayuton partangangan wik di bagasta jala tatongos ma pelian partangangata asa masuk tu titing halaman 4 poin 10 selamat ulang tahun. Sudah parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tunamar ulang tahun di bagasan mingguan mulai sian sadarion 7 Februari 2020 sada sahat tu hari Sabtu naro tanggal 10 Februari
2021. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida na marulang tahun ini di bagasak kahipason huhut dilehot tuhatta tunasida gajang ni umur. Titing tambahan nunga marujung ngolu amatta situa BR si mangusong na hinabaluhon ni inata boru hutahayan sian wik 12 na toari pukul 17 sadarion disemayamkan di Mubi Baru Sada. Sayang dia ma tumubi utarapul keluargai. Songoni mas titing si tambahan di mingguta sadarion Horas Shalom. O Tuhan, togu-togu maaf, tu dalan lomo ni rohami, rapot ko sonang mardalana, narahis maul sidalanaki, ton dimi mamat mohi awon, margogoy hon au na posomon pasang apodi ngolukon bay masahat tu surgo awon pakulingi maaw o Tuhan narade tumangihon hatang say tupagiruasmu Tuhan nauasan nuay di hata say pataw maawon na posom manjohalak na daw siyan ho rodi na so tumandaho mumagabe pangolo liko kembali O Tuhan, togu-togu maaf, tu dalan lomo ni rohami, rapon ko sonang mardalana, nang rahis maul sidalanaki, ton dimi bain manggogoyawon, margogoy hon au na posomon pasang apodi ngolukon pay masahat tu surgo awon martang nang meta damini depatan sumburung sian sal roha ima mangaramoti aka ata tidak pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Horas marita salutna. Tabukama manginang nagabe jamita manarnungan di bagas tikion ima sian Yesaya bindu 40 ayat 27 1 ayat 21. Yesaya bindu 40 ayat 27 1 21 hujah masude di bagasan tengah-tengah. Nalam ni roha tu Jehovah do haroruan ni gogo. Buasa ma dohonomu ale Jakob jalari dokho ale Israel. Bunido dalaku maradopon Jehovah jadang maruli ausian di bataku. Ate hedang di botoho manang dang dung di begeho
Debata saliling-liling nado Jahoba si topa aka ujung di tanoon dang ololoja manang mandate ibana jadang hadoduan pikiran nai. Ibana balik mangalian gogo tu na loja jala di para gogo situ tu aka naso margelok. Loja pe aka dolu-dolin ajala mandate jala tarsudadit aka namar daging natabos. Alai aka namar hoposan tu Jahoba maruli hagogoon mar dapot-dapot. Gabe marhabong nilali lau manaik marlojongi nasiadang olo loja mardalani nasiadang olo madate ima yanggo sahatna. Damang dainang na di bagasan Gurni Yesus Kristus diado hagogo otak. Mulu adong suku-suku songoni di bagasan nguluta sebenarnya amang inang dang margogo hita sebenarnya. Dang adong hagogota hita nanaing madalani aka sudi parangulota di bagas tikion. Dang adong na margogo. Jadi dia do hagogota ima sian dibata. Dari mana kekuatan kita sebenarnya adalah daripada Tuhan kita, Tuhan Allah, Bapa kita yang di surga. Jadi moloro adong haba-haba adong persoalan di bagasan nguluta jod di tamanginang na para jolo di kita menghadapi aka persoalan ini ima di bagasan saya jujur di tempat tangis. Kita sering sekali menangis tetapi kita tidak bisa berusaha untuk mencari bagaimana dan seperti apa dan saya harus bagaimana untuk menghadapi persoalan tersebut. Nah, paduahon yang kedua, jojo dihitam mengelui kambing hitam. Kita sering sekali mencari seseorang, kenapa saya seperti ini? Mungkin karena dia. Mungkin karena si Anu. Mungkin karena tingkah laku perbuatan yang saya terima dari dia. Nah patuluhon ima hohom alai totong ibana di bagasan tangiang martangiang ibana tu di bata. Kita adalah salah satu manusia yang seperti apa? Melalui firman Tuhan kita pada saat ini mengajarkan kepada kita bahwa kita harus menjadi manusia yang selalu memberikan segala sesuatunya kepada Tuhan. Selalu diam di dalam kasih Kristus, selalu berharap terus kepada Tuhan, dan selalu berdoa, Tuhan, berikan saya kekuatan. Jangan seperti manusia yang pertama, jojot ibana tangis, tetapi dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Nah kedua, dia selalu mencari kambing hitam. Padahal itu adalah masalah pribadinya. Seperti itulah manginang naridok hata debatat bagis tikion ima. Buasa madohnomu ale Jakob jala didok ho ale Israel. Buni dodalaku marado penjehoba jadang maruli uhum ausian debataku. Mengapa engkau berkata demikian hai Jakob dan berkata begini hai Israel? Hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak perhatikan Allahku. Tuhan tidak akan pernah tinggal diam. Dang hohom Tuhan debata maru penhita. Tuhan tidak pernah memalingkan wajahnya daripada kita. Tuhan tidak pernah menutup matanya yang seharusnya kita diperhatikan. Artinya Tuhan tidak pernah membuang tanggung jawabnya sebagaimana kita adalah miliknya seutuhnya. Jadi artinya manginang, buanglah daripada pikiran kita, hati kita, bahwa Tuhan meninggalkan kita ketika kita berhadapan dengan persoalan hidup. Buanglah dalam pikiran kita bahwa Tuhan tidak ada ketika saya sedang di dalam kesusahan. Tidak. Tuhan tidak pernah bersikap demikian.
Tuhan selalu hadir bersama dengan kita dan berusaha untuk menunjukkan kepada kita, inilah jalan keluar dari setiap persoalan hidupmu, anakku. Ale jod doa mang inang. Alani egoista dang boy tabereng songo dia do debata marhuaso di bagasan ngeluta diganop tiki. Karena ego kita, pikiran duniawi kita lah yang selalu menutup mata hati kita bahwa Tuhan ternyata ikut bekerja dalam hidup kita hari demi hari. Karena kesombongan, keangkuhan di dalam diri kita lah amang inang, kita tidak bisa merasakan bagaimana Tuhan ikut selalu bekerja dan berkat Tuhan selalu mengalir dalam hidup kita. Inilah amang inang yang harus kita renungkan baik-baik. Bagaimana saya bisa seperti ini? Siapa yang memberikan kepada saya kekuatan, kemampuan, dan siapa yang selalu memberikan saya pendampingan sehingga saya bisa melalui segala macam perjalanan hidup kalau bukan Tuhan? Tuhanlah yang selalu menghibur kita ketika kita sedang bersusah hati. Tuhanlah yang selalu memberikan pada kita kekuatan ketika kita lemah. Tuhanlah yang memberikan kita penyembuhan ketika kita sakit. Tuhanlah yang membuka hati dan pikiran kita ketika kita berhadapan dengan persoalan hidup. Bukan karena siapa saya, bukan karena harta benda saya, bukan karena jabatan saya, bukan karena saya adalah orang terpandang, bukan. Tapi karena Tuhan semata yang selalu hadir menuntun kita hari demi hari. Ayat 20 sia 1 sada, ibana balik mangalehon gogo tuna loja jalan di para gogo situ tu akan nasomar gelok. Loja pe aka doli-doli jala madate jala tarsuladit akan namar daging netabos. Alai akan namar haposan tu di Jahoba maruli hagogon mar dapot-dapot gabe marhabong nilali lahoma naik. Marlojongi nasida dang olo loja mardalani nasida dang olo madate. Artinya amang inang, bagi setiap umat manusia yang bersandar kepada Tuhan, dia tidak akan pernah lelah berhadapan dengan persoalan hidup. Dia tidak akan jatuh. Kenapa? Karena ada kekuatan yang menopang kita. Manusia yang selalu menyandarkan diri kepada Tuhan diibaratkan sebagai raja wali, songon lali. Semakin didewasakan karena persoalan hidup yang dihadapi. Menurut aja Mang Inang, ada renungan di Wartata, Ima mengenai tentang Raja Wali, burung Raja Wali saya bacakan setengah sebagian. Burung Raja Wali adalah burung yang kuat dan tangguh dan tidak menyerah terhadap keadaan. Tak kala ada badai menyerang, tidak terbang menghindar sejauh mungkin dari badai itu, tetapi ia membiarkan dirinya berada di dalam badai dengan membentangkan kedua sayapnya untuk mengikuti ke arah mana putaran badai itu. Dengan menyerap kekuatan badai tersebut, si Raja Wali dapat terbang semakin tinggi di angkasa. Terbang bersama badai adalah cara untuk melatih sayapnya sehingga ia semakin kuat dan kokoh. Kedahsyatan badai justru berdampak positif bagi burung Raja Wali itu sendiri, sehingga dia bisa kokoh dan kuat melewati badai. Angin badai melebihi burung pada umumnya. Artinya Raja Wali tidak menganggap bahwa persoalan hidupnya badai itu menjadi persoalan yang menghentikan sayapnya untuk terbang. Dia tidak menganggap bahwa badai itu menghentikan atau mengikat dia sehingga dia tidak bisa bergerak lagi. Tidak. Tapi dia menganggap bahwa badai itu adalah tantangan yang bisa membentuk dia menjadi Raja Wali atau burung yang hebat dari semua burung yang ada. Ternyata benar. Seperti itulah Amang Inang, anak-anak Tuhan, manusia yang selalu menyerahkan dirinya kepada Tuhan, harusnya kita tidak mudah mundur, jatuh, madele. Oh Tuhan, saya tidak sanggup
menghadapi masalah hidup ini. Saya tidak punya kekuatan. Saya tidak punya kemampuan. Saya tidak punya keberanian. Memang sebagai manusia biasa kita tidak memiliki semuanya itu. Tetapi karena kita tahu Tuhan lebih kuat dari segala sesuatunya, dan Tuhan memanggil kita dan mengajak kita supaya kita bersandar kepada Dia, agar kita bisa melewati segala sesuatu yang tidak bisa kita lewati secara pikiran manusia. Kita bisa mendapatkan kekuatan, kita bisa dapat kemampuan, dan kita bisa mendapatkan keberanian. Karena kenapa? Karena ada sumber kekuatan yang tidak bisa kita dapatkan dari dunia ini. Sekarang kembali kepada diri kita masing-masing. Kepada siapa kita menyerahkan diri? Kepada siapa kita bersandar? Banyak amang inang hita aka jolma, kita langsung mundur dan mampu audusi. Saya tidak sanggup untuk mengatakan itu. Saya tidak sanggup menghadapi itu. Selalu tidak sanggup, ujung-ujungnya dia menjadi mental kerupuk. Mental yang tidak mampu. Kalau kita sudah menanam pikiran-pikiran di dalam diri kita bahwa saya tidak mampu, saya tidak bisa, maka tanpa kita sadari mental kita pun akan menjadi mental seperti itu. Jadi apa artinya kalau kita mengatakan saya adalah anak Tuhan, Tuhan adalah kekuatanku, Tuhan adalah kehebatanku, hanya kepada Tuhanlah saya bersandar. Tapi ketika ada kekuatan, ada persoalan hidup, aduh, sudahlah, saya tidak bisa menghadapinya. Padahal dia mampu, padahal dia kuat, padahal dia punya kemampuan, keahlian untuk menjalani kehidupan seperti itu. Tapi karena memang dia sudah mendoktrin dalam pikiran saya tidak mampu, maka dia menjadi manusia benar-benar tidak mampu. Anak Tuhan tidak harus memiliki mental seperti itu. Tuhan sudah menanamkan pikiran-pikiran yang baik. Tuhan sudah menanamkan mental-mental yang baik. Jadi jangan kita buang semua itu karena kita hanya sebatas melihat diri sendiri. Jangan lihat kita, jangan lihat siapa saya, jangan lihat bagaimana kekuatan saya, tapi lihatlah bagaimana Tuhan ikut campur tangan di dalam hidup saya. Jangan menyerah diri, tapi serahkan dirimu kepada Tuhan semata. Jangan menyerahkan diri kepada duniawi, tapi serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan. Jadi mari amang inang, jangan kita kalah akan duniawi. Jangan kita kalah dengan situasi yang ada pada saat ini. Tapi harus kita hadapi, tapi jangan terlalu sombong. Jangan terlalu angkuh, jangan sok pintar, jangan sok kuat. Kita harus ada penyerahan diri kepada Tuhan. Tuhan, mampukan saya ketika saya menghadapi segala sesuatu di dalam hidup saya setiap saat, setiap waktunya. Amin. Kita berdoa. Ali Tuhan debata para siroh nasumurung namandok moliate dohami tuho sian nasa rohanami ala didut ho hosanami rasi rasa nuaing jala di joho hami marhiti-hiti barita nauli Tuhan nguluan na sora sudah di tepak hodo hami marsonang-sonang menangin-nangi hatam nabadiai sai pahot ma di rohanami dohot pinopar nami jamita nahubigen hami asal marsonang-sonang hami di bagasan ngulun nami leher madi hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami mahaporsiawan lahu mangulahon sudi hatam nahu jalo hami saliling hami mangulu. Tuhan dibiring hodo hami dohot akan nama sa di portibion. Jot-jot memben hami gabi mabiar madele
ala ni Tuhan, pargugoi mahami asa unang lilu rohanami. Di baheni pasonang jala apuli mahami, akana hinakop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimetasian buku ini nomor 754 ayat sadado udutna tapasak mah peleta. Golas ni roha doau dingolukon, golas ni roha doau dingolukon, tong lingolukon, mauliate golas ni roha, maringan holong mi Tuhan dia. Mauliate goklas ni roha, maringan holong mi Tuhan dia. Mardame-dame sonang dorohako, dingolukon mardame jala sonang dorohako, tong dingolukon, mauliate goklas ni roha, maringan holong mi Tuhan dia. Mauliate goklas ni roha, maringan holong mi Tuhan dia. Jong mahita. Gokdo holong ni Jesus dingolukon, gokdo holong ni Jesus dingolukon, tong dingolukon, mauliate goklas ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Mauliate goklas ni roha, maringan holong mi Tuhan dia. Tatangnya kope peleta martang yang maita. Ale debata amanami nadi banua gijang, hodo harorwani saluhus leleholana denggan, dohot na solibasan na malutus. Upasat hamima sian na nilami tohami pelanami tuho, saya jelomi gabi umur khusus di julum. Pasu-pasu mai jalaromoti hosoperasi yang hampi pelenon, patimbul hon harajonmu di tong-tong huriam do di portibion. Buhi meroh nami marhiti tondim, salam tanda hami godang ni selain tu hami, salam girir hami mandok meliu tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masana nilekon mi manamina di banua gijang, saya pindah badia maguarmu, saya rumah harajawanmu, saya saut malu meniroham di banua tongaon songana di banua gijang. Lehon matu hami sadarun hanguluan siap hari, saya sama dosa nami saun panesa nami, di dosa dengan amar dosa tu hami, unang hami togiun tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna
dihasangapon saleleng ni leleng na. Amen. Jaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabino tuho jala asi maroni medaho. Didopakon Tuhan debata mabino tuho jala di pasoron damina tu tondim. Amin. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu Marita Salutna Horas.